E quand avètz rencontrat vòstre òme? Oh là là, mas coma soi bientôt, ne pus me rapelar. Mas parlaviá francés o patoès? Eh ben, mas quand te parlava en francés, que deviá m'aimar mai que d'abituda. Ah, quand vos aimava mai, parlava en francés. Ah, oui, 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 quand te parla en francés, lo òme, que parla bien patoès. Qu'es signe que vos aima. Voilà. Ah. O qu'a besonh de quauqua ren. Qu'a besonh de quauqua ren. Mas avètz totjorn agut enveja de parlar patoès, vos, sètz pas? Totjorn de patoès, quò depend coma un es, quò depend coma un es dispausat. E sentiá bèlcòp de diferéncia entre vos e lei dròllas de la vila? Ah oui, ah oui, ieu aimo anar ganhar quauque sòu, mas faliá pas ne'n parlar, qu'èra entau. Voilà. Auriá aimat viure a la vila? Ah, ieu auriá aimat, oui. Tot plen mème. Oui, e ben, après la guèrra, oui, auriá volgut far coma l'autra, montar a París e ganhar de l'argent, mas qu'èra pas possible. Dins nòstra campanha, faliá restar a la maison e aviá ma mair qu'èra paralisada, un grand-pair de 88 ans que moriguèt dins mon braç, e ben voilà çò que faliá far. E quand avètz rencontrat vòstre òme? Oh là là, mas coma soi bientôt, ne pus me rapelar. Mas parlaviá francés o patoès? Eh ben, mas quand te parla en francés, que deviá m'aimar mai que d'abituda. Ah, quand vos aimava mai, parlava en francés. Ah, oui, oui, oui. Oui, quand te parla en francés, lo òme, que parla bien patoès. Qu'es signe que vos aima. Voilà. Ah. O qu'a besonh de quauqua ren. Qu'a besonh de quauqua ren. Mas avètz totjorn agut enveja de parlar patoès, vos, sètz pas? Totjorn de patoès, quò depend coma un es, quò depend coma un es dispausat. E sentiá bèlcòp de diferéncia entre vos e lei dròllas de la vila? Ah oui, ah oui, ieu aimo anar ganhar quauque sòu, mas faliá pas ne'n parlar, qu'èra entau. Voilà. Auriá aimat viure a la vila? Ah, ieu auriá aimat, oui. Tot plen mème. Oui, e ben, après la guèrra, oui, auriá volgut far coma l'autra, montar a París e ganhar de l'argent, mas qu'èra pas possible. Dins nòstra campanha, faliá restar a la maison e aviá ma mair qu'èra paralisada, un grand-pair de 88 ans que moriguèt dins mon braç, e ben voilà çò que faliá far. E quand avètz rencontrat vòstre òme? Oh là là, mas coma soi vièlha, n'ai pus me rapelar. Mas parlaviá francés o patois? Eh ben, mas quand te parlava francés, que deviá m'aimar mai que d'abituda. Ah, quand vos aimava mai, vos parlava en francés. Ah, oui, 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 quand te parlava francés, lo òme, que parlava bien patois. Qu'es signe que vos aima. Voilà. Ah. O qu'a besonh de quauqua ren. Qu'a besonh de quauqua ren. Mas avètz totjorn agut enveja de parlar patois, vos, sètz pas? Totjorn, de patois, quò depend coma un es dispausat. E sentiá bèlcòp de diferéncia entre vos e lei dròlles de la vila? Ah oui, ah oui, ieu aimo anar ganhar a quauqu'un, mas faliá pas ne'n parlar, qu'èra entau. Voilà. Auriá aimat viure a la vila? Ah, ieu auriá aimat, oui. Tot plen mème. Oui, e ben, après la guèrra, oui, auriá volgut far coma l'autra, montar a París e ganhar de l'argent, mas qu'èra pas possible. Dins nòstra campanha, faliá restar a la maison e aviá ma mair qu'èra paralisada, un grand-pair de 88 ans que moriguèt dins mon braç, e ben voilà çò que faliá far.